Karibu kwenye Kivu Ripoti 77 hii kwenye nakuletea information ya kweli tena ya kuaminika. Leo tunakuomba ni kujiabone wala kusubscribe. Comment upate ka comment itia makopa wa rouge juu tubuone ni tuko naongea kama ni ya mama. Share video like. RDFM 22 balifanya massacre mteritori ya Lubero. Apre vita kali sana nge balipigana bazalendo. Kisha kushindwa vita balirudilia population na kwanza kuua batu. Baliua batu zaidi hata ile tunasikiaga kama baadeshwe na bana uwaka. Donc mperitori ya Lubero niko kilio sababu RDFM 23 balikapapata batu mipanga, bengine balipigwa masasi. Manake masakre kwa une wakati kwa ma-14 ya journée ya jana baliua batu butakatata batu apre 35-40 personnes ni RDFM 23 baliua nga otubona kuna mbia batu kwa situ nataka kwenda buteni mwenye mko natuzibia yini banani. Sasa unaposa kama population njoni kuna bazibia la RDFM 23 basiende Butembo wala mini njoni kuna bazibia jubanze kuwa population vie. Donc batu a société civile beliko mtetare ya Lubero, Butembo, Beni, biko nazidi kualerte ku gouvernement ya Kongo na FRDC ifanye kitu saa batu biko nazidi kuleta info ya mingi la. Donc hii affaire ya retrait yenye batu balikuwa niko nasema haikukuwa kweli, sababu balikuwa niko afanya tu ma rotation ala banatoka madenire banaingia sababu kwa information kunaonyesha kama babi de kripela soda ba mingi la kutoka Somalia, Republique Centrafricaine, Sudan na maeneo ingine ningi sababu Filekenia babi ingia benye balireo akamplacer abege bashapigana sarmo na wale ramnete baningia po yana eneo. Lakini pia eneo ya Sake kuko vita. Inasemekana kama bazalendo bameingia Sake bapo napigana banaonekana meme karibu ya Goma. Lakini sasa hayajulikana kama ni bazalendo wenye M23 inakreye sabiti wendana na kreye ba bazalendo wa bongo bongo. Huku Bukavu siku zinapita balikrea kala zalendo bakajo na uleta ale kulikuwa bazalendo bafo bazalendo pepe kona maua batu. Lakini sasa haijulikani haba bazalendo wenye bameingia Goma bali pia Sake belilipo potea kimashini kule kote Sake kuko problem. Haijulikani haba bazalendo li bakweli wana ni bazalendo udami wenye balenda kutingizwa deja Goma paske kila kitu kinawezekana paske maeneo ya Nyiragongo bazalendo banakuwaka pale banakuwa biko na babomola pale taribu ya Goma na bashashindwa na muna batosha. Anlare hapa video kadovo warne gisi batu biko alerte mwivo ya Goma kuhusu bazalendo wenye balingia kui. Mungu wangu we, bazalendo oye banafika tena Mugoma bandugu. Batoto haba biko shangilia biko na bafata nyuma. Bazalendo, karibu kwetu, karibu baba, karibu. Tulikuwa tukianza bakumbuka. Batoto biko bafata nyuma. Lili. Goma libere. Bandugu, asante Mungu. Yi. Bayomba banakui. Bayomba. Mukimbie. Yi. Bayomba sasa. Musiogope watapiga masasi. Lakini pia information ya bongo iko natendea kuhusu territoire ya Fizi. Paske information za mingi za RDFM 23 sasa hizi bako nafanya ma voice, banafanya ma video, banaunda tuma vitu tuma ma AI, banachanda na tuma video to reele. Bako na sukumula na yakisema kongore mtu wa kupanike, banaingiza masoso media na munaanza partage. Bako nasema kama bashaka mata mwingine ya Kambuli na mwingine mwa mdogo yanapatikana pepre ku 5 km hivi na point zero. Banasema kama basha kamata Lusenda ni karibu ya Baraka. Na diko nalalamika sana wanasema biko nataridia vile Bible lama kuvenkata kama 25 km na barabara wanatapika map. Mwenye alibambia vile ni nani bandu bakongole. Eske masikio munakuwaka nawe ya kusikia wala hamusikia. Juu ya nini munashwazia kuwa nafata information za bongo kulipo kuwa nafata information ya kweli? Ni probleme gani njua kwa hapa kwetu Kongo? Batu banapengala ya bongo, batu banapengala ya mubaya, na vya mzuri vya kweli banaacha. RDFM 23 manegere balikamape maeneo imoya kule Yunu au plateau de Fizi ni Nembwe. Usifikirie biko fasi yote, biko na pandikwa kisawasawa. Kenye kiko FRDC isha tengeneza sheria moja, hakuna tena ni muzalendo ni FRDC soda wa kushika video wala kushika foto ya kutuma tuseme kuipartage.
Ndio maana mkono na bazalendo na FRDC liko kimi haiko kusema bafanya kazi biko nafanya kazi bale ba FRDC ninge banajielewa. RDF M23 mara gere kujitapatapa mara foro kunatoka kama Somalia hata mana wapi na wapi kupigwa ndio banapigwa biko na pigwa ovyo biko na pigwa ozo na zile mana foro siku biko na leka kutoka bale ba Somalia kwanza haba yuo huku bata basambaratisha mai mapori paka bo pekzama kukukelika tarudia kule Somalia kule Kenya kule kama mini Sudan kataelezana kanasema ke tuliona ule ni moto manake sijue kama batarudia kule kwa bona wanaacha kisoda mara moja paske moto yenye batapata bopeke batajupia nini baingiza mkisoda mpaka batakwemo nini STA nini ya Congo. Donc hapuna tatitu imi ndimi yote ikingali sous contrôle na FARDC na bazalendo bila bindile lima information genu ya la Rwanda muendele kuipartager pour magrupu zenu za Kirwanda sababu watu benye bicho ilisha kufa tumkuna tuwiki la Rwanda jula tuma 70,000 francs tuma 20,000 francs banakuwa la sous-homme ya Barwanda bana ba bilijegisi banataka c'est pourquoi tuliona video hapa mwa sasa hivi biara DF biliua mtu na wasi ilikuwa ni Goma tena walikuwa liko mklabu ya pombe ule mtu kama kulikuwa probleme tani batapenda la amebushira mulalishe chini ule mtu swali katala RDF ilitokea tu pale kimona kia tabi ngoni Januari bakongole njo biko na mkamata kisha ki RDF kinampiga masasi ya bupo utaki na mumaliza ule kolole munjwe binge muko nafanya tokare mukalipa tu hizi ma information za bombo zenye muko na waza mtapani kena bakongole barisha baelewa sikiliza hii voice muko mtu moya mwenye anipana information kwa FRDC huyu mtu wa FRDC animupatia repose yenye bwana alipipa na nyamaza kinga paske tulisha bajua Barwanda maisha yabo ni bongo na zile information zabo za ku nikiena zo bakongone benye biko na atiba ishajielewa. Sikiliza situation iko hivi aba watu ile masenario walifanya siku wanafanya maretre kumbe haikukuwa retre ilikuwa permutation wale bansi militaire wote walikuwa huku Kamanyola, Nyangezi, ile maparti zote kisi walikuwa kule ni kusema balikuwa wanabatosha, wanabarudisha, wanaleta wengine bamupya. Wanaleta wasoda wanatoka Sudan du Sud, wanatoka Ethiopia, wanatoka Somalia, wanatoka Uganda, wanatoka na Kenya na Rwanda. Njoo wamefika tena wanakuja na maarme ziko sophistiqué za mupya ambazo walipewa na wa Ukraine na wa France na wale wa Polonye. Sasa wanakuja na nguvu sana na bako na kifukutu wao ndio waenda pasula manjia za kwenda Kindu sababu wamepanga mali majina wao wenyewe walikuwa wanatoka Lubero wale wenyewe wanatoka Lubero kutoka Lubero walikuwa na watosha kule kusudi watume kwa wengine wa mupya wenyewe wataanza operation za Grand Nord na wao watatangia ma Lubero, Beni, Utembo na Ituri. Juba mingi basha jinfiltre walikuwa napita moyo Vunagana wanaingia mu Uganda wanatokea ngambo za Maituri. Na wengine grupe ina deployer mu ile parti ya Rubaya bali ndio wanapenda bashuki ngambo za Walikale na wengine ngambo za Ngungu sidi bajiji bashukie fasi wanaita Ufamando bashuki ngambo za Walikale na wengine wameshuka kule Walikale ngambo za Malubero ngambo za na Masisi Nyabiondo ili nao washuke njia za Luberike kule ni Walikale na bashuke mpaka Walikale. Ingine grupe na nje na elekeza sasa ile njia yenyewe unasema hiyo ya Mwenga ili na watokelee parti moja watazikabula Kindu. Ingine grupe itaenda ngambo za Fizi Mabaraka kule ni vile wamekamata na ingine grupe ile inatafuta pasile za ile njia ya Kamanyola ili waingie Uvira ni ile planification wamesha kamata na ikompris hapa Birava grupe ya Jean Kabila lipita na majeshi mengi sana ili baanze kufungula maoperasyon za mobi. Wakati mpange watoto, mpange kila kitu ili tuangalie tutafaulu namna gani. Ndio information kuna sense mbili. Ndio bata information ndio kujitayarisha contre maaction za adui. Na adui nana la shaka information ndio kutafuta kuogopesha watu. Naona banashoka sana mwa ile psikolojia ya watu. Bana présenter opération manœuvre ya grande envergure. On a les manœuvres va expliquer pas.
M23 haiko mesure ya kuexecute ile manevre ya tâche kumwa. Ona batima batatake mwingine mwa. Banatokaka, banapreleve, banatosha basoda kwa maposition ingine yote, banakoncentre kunjo banatake. Ekeno bafungule front mbili tatu tenku ya ile ample role bwana na presenter pale. Iko impossible kwa M23 parce que habana moyen ya kufanya. Habana batu wa kufanya ile operation. Habana moyen pesa ya kufanya ile operation. Habana ile moyen tuko ni kwa. Bakisema batatake fasi bana concentra kaba soda banatosha bana dégarnir partout. Ndio na bana atake. Kama mouvement que niko huko ni mareleve kwanza viko wanafanya mareleve. Tuko tunafuatilia de près. Hakuna nafasi kwa washa atake ni mareleve tu. Na vule busoda wao wenye wale forme vule ndio na kutosha muka na ni musantre hapo kule chanzo ndio bana kutuma kwa position. Tunajua meme kama effective position zao tunajua mamoya zenye ziko mbele ma position. Donc sasa ennemi yeye anakuwa anajua watu muransema mu psychologie bana kama information wanajisukuma kwa réseaux sociaux. Réseaux batu yao wanajisukuma banaambia mtu useme hivi juu assemblée kutogopesha tu comprendre kama banapanga operation kabambi tuogope. Urangu vita wakati ennemi anaogopa vidi unakuwa deja na possibilité ya kumbenga. Basi kwambia kama uko na compagnie pale mais bataillon mbili ziko zinakufuata. Hata kama ni compagnie moja wala section wala peloton mbili. Bakwambia bataillon ziko zinakufuata. Ukisikia tu kumo ya rocket utasema ya zile bataillon ndio zinakuja zishanizungulukia. Na unaweza kukimbia tu peloton moja unaweza kukimbia juu ya information. C'est pourquoi information tunapaswa tukaisive mzuri isifike mniveau ya kudekuraje wa soda yetu au kudekuraje wa komanda wa dirige wa soda sur le terrain. Ndio ile tunaona kama wanafanya vile sana. Njoo vita yao ya Banyarwanda. Communication ile ni troisième armée, quatrième dimension. Communication. Il faut seme wa ogopesha adui. Unataka mko tacticien, hakuna tacticien mwenye anatafuta information ijulikane mbele parce que wakati information iko secret, wakati information iko surprise, operation ko surprise inakuwa na chance mingi ya kureusir. Kianze expliquer gisho na kuya zenye uko navyo, wewe piki mimi nakuja niko na compagnie for voter, niko na bataillon voter, niko na materiel fulani ile moarme haya wako. Donc yona watu deja wanda kuvisema vile manake haiko vinjo vingi kama wewe. Duka kuzenjo ba kupesha watu. Surprise ndio facteur ya kwanza ya réussite ya operation. Kama haureusir kurealize surprise manake deja vinashindikana kwa. Alors Banyarwanda na sababu kutumika information haitokaki. Hapawezi tosha donc ni surprise. Hapa tituanze jua kama ba Somalia wanakuya, ba Kenya wanakuya, ba Uganda wanakuya, ba Sudan wanakuya. Donc c'est déjà faux. C'est déjà faux. Donc information iko wazi vile kwa Nyarwanda hapana. Tujue kama ba Sudan wanaingilia Uganda, jua chomoke pasi fulani. Kwanza ni bongo. Uganda na Rwanda kuko shida. Uganda na M23 kuko problem. Avec Tisha-Duville. C'est très difficile vraiment nguvu sana. Iko très difficile. Ndio ule mtu mwenye anaongea ni vitu zenye alipanga tu, alance ma information au kama atatuogopesha. Bila kusahau kama hii masiku unasikia mashauri ma dialogue, biko tafuta watonyeshe kama viko danger viko wanakuya pour que nao tuwatie mole dialogue nao waingie waongee. Or president anasema kama hawezi ongea, hawezi ingia mu dialogue inter-congolais pendant que balikamata masila juu ya kuua Kongomani akakatala hili. Rwanda na Kagame anasema kama M23 ni Rwanda. Wedi kuneutraliser M23 maana ni kuneutraliser Rwanda. Unaona? Donc hao wanafanya vile maana ile ni mapression wanafanya sur le terrain na vitapita. Ile information yote ku terrain. Si hatunazo. Or nous avons les éléments à partir de Bukavu, même à partir de Goma qui nous enseignent na mouvement. Tunayo mouvement yote wale wasoda. Ni kusema kama kwa sababu wenye walikuwa walifuka tuko na nombre yao bakafika wakafanya releve bakarudia bingi walikuwa kwa position bakarudia bakatia kule bopeti pengine liko na maarme pengine mikono wazi ndio il n'y a rien de spécial tuko tunafuatilia de près tunakiona kama bongo ziko bongo kunje bataillon ya brigade yangu ziko bongo na panda kule kulima
Sona deja kama bongo ndio dossier mbo na point zero nayo en tout cas point d'interrogation parce que général Ilunga chez MFT juge alikuwa point zero commandant région biko Baraka iko Baraka parce que point zero qui tombé veut dire Baraka n'a pas de problème tout au-delà point zero parce que chef d'état-major force sécurité yeye alikuwa point zero juge sasa alikuwa point zero adui tena iko kwa donc yeye anaenda kwenye adui iko ndio problem ile information ni kufuata tu ndio kufuatilia inatusaidia kujua intention ya adui mawazo ya adui na realization yayo. Sasa mtu anakuambia no anda Walungu jua pite mpaka Salamabila unawele njia mogone haiko fasili Salamabila vraiment kutembea na mguu ifo kwanje conquérir Fizi hawezi fika Salamabila na conquérir Fizi ndio dossier na logique ya hii vita Salamabila oui bien sûr que kuko maoro wanagenda hapo ni wakifika Salamabila bakifika Fizi hawezi anjenda Salamabila bayatafuta bae ikote Kalemi or ce n'est pas facile binyiko hapa biko bemija sisi tunachunga tuangalie evolution Mungu atasaidia juu kila kitu ni mpango wa Mungu na vile vyao ni mpango wao ile ni bongo kabisa ni kusikiliza tu tunajua ujanja tunaweza jiko wanatafuta tu intention zao na hizo wale wanaongea vile yeye ni communicateur